Mi ta kere ya, naturalesa ta algo ku nos tur tin ku biba kuné, pasobra nos ta dependé di naturalesa pa nos por hala rosea i ta hopi importante pa nos por atrobe kombibí kuné, pasobra ta yega un momento ku nos por traha hopi kas, nos por traha hopi hotel i ora nos traha hopi hotel tin esei ke nos tin ku trese hende aden tambe pa traha na e hotelnan aki i di kada un persona ku a bin onderzoek a mustra ku di kada un persona extra bini, sinku ta bin ku nel di pafó dor di nos LTU. E pregunta ta kon leu nos ke sigui bai. Pero si nos traha ku naturalesa, mi ta kere mirando ku ora di rosa pa tereno nos tin ku tene kuenta kua matanan nos por skapa òf kua mata nos por ubiká un otro kaminda pa nos traha kuné, pasobra realidat ta ku nos ta perdiendo nos flora i fauna, nos ta perdiendo, ban bisa, kontaminashon, sorry, despensa, di lamá, di nos teranan tambe ora nan ta tira zeta den mondi òf algu asina. Dus ku nos tin ku tene kuenta kuné? Mi ta kere si nos kuminsá di nos hóbennan òf nos muchanan ya nan kaba por splika nos hopi kos kiko ta importante di naturalesa. Dus ta algu hopi importante mi ta kere trese dilanti i tambe parti sostenibel, no, traha konhuntamente ku ban bisa invertirdersnan, no, invershonistanan ku ke bin traha. Dus splika nan kiko nos ta para p'e i pa nan traha konhuntamente ku e naturalesa i konhuntamente ku e sistemanan nobo di ban bisa di solar panel, molina, you name it. Dus esei ta algu hopi importante mi ta kere ku el a menshoná. I tambe si bo wak bon ku pa nos por bira un pais sostenibel, no, e no ta fásil pasobra nos ta chikito, pero mi ta kere ku e mentalidat ku nos tin i hopi hóben profeshonalnan ku ta siña nifonan ku ta edukando nos, pasobra mi ta bisa aba nos a siña otro kos, pero bo ta haña un plataforma di hóben eifonan ku ta siñando na Hulanda, na Merka, i ta nan ta esunnan ku ta guiando nos bisa nos ki direkshon òf ki vishon nos tin ku tuma pa Aruba.